Wangalizi kao ngamridungao, nyi uridunga, rere wa tabuhithi ukana wendji wahanyu ngamridungao, na yapvo raha kamtsi abonné harimwa ye chaîne yahatru, ye chaîne yahanyu. Ike yawo ketsi ndziro ho abonné. Juste, ngutwapviye bouton ya rouge inu lo pvontsi yapvo, urudi wa activer ne cloche de notification. Kuno paro rater, yapvo nge wodu msaada rimtsahoni wo, ma salam, zidjama pia salam. Abonne-toi, sinon, ngodjo rater. Mes très chers, fais vite, on va quitter ici. Enu le pressé, franchement, nende ya shiliye fundi watru Djibrilu. Ah, ok. Fundi, ye mwanamshe utsuzaya na mwanamme utsuzaya, ngwadjufanyadje hata Mungu yawapve mwana hau wana? Mtrumama na mwanamshe, mwanamme ikao ngwaona problème ya uzaya, ho mbani mwe mwanamshe, ngena problème kyste, fibrome, ntsudjuwa, ye madji ngandjiya ya roha, ye grossesse ngetsi ngodjiya ilawa. Ze problème ngizo. Ukaba mi uka qualité mbili. Ngapvo ikao ye problème ye grossesse ketsundjiya hata. Ngapvo wanadamu ikao ze grossesse zo ngazindjiyao, sha zo tsordi zipvuha. Au ye mwanamme ye madji yahahe ngaona problème, au Allahu aalam. Ehe, yele dalao hindri? Mndru ngudjo renga yarumiye ndjizi ya nyoshi. Ila yambwao? Miel. Inga mdo djuwa ndrumiye n'importe ndjizi, hau ndjizi ya mwa? Ndjizi ya nyoshi. Emana wamba ndjizi ya nyoshi, hindri? Sha tsi hwambiyo ke mana nahambiya ndjizi ndo ka Mtrume wa swalla sallam hamba ukana yo dalao. Rinike uzibitifu wahe zo ndrongoo uzambao, no pvahanu kao, ndo wazipvuwa. Ihundru mwanamshe wakati wa Mtrume, yakana problème ho mbani, ye mndru wo hadja hauzisa Mtrume, Mtrume hamba yende yanwe ndjizi. Ehe, yele dalao linu, ndeka ye mwana katsundjiya, hau ndeka ngundjiyo na uroha? Reka ye mwana grossesse ngendjiyao yepvuha, reke grossesse uyo ketsundjiya, ufanye le dalao linu. Bon, d'accord. Yapvo yinu yahe mwanamme, hau yahe mwanamshe ndo wadjo kurumiya? Reke problème ndawe bo mwanamshe, ho mbani ndo wale problème, fanya le dalao linu. Eka ye problème nde mwanamme, ifanye. Ah, d'accord, yaani, c'est-à-dire, ya wandru pia, d'accord. Ambi wandru wa partager vidéo, haka inu vidéo très important, ba ngapvo tsi la kwa partager, wotsu angalia bahi. Bahi ya leo, na mwangalie, mdi mpartager, mtreze j'aime, mcommente, mwambe izo kao ndo mwapansi. Eka rendjeza, au kariziye. Vidéo inu, ipartage. Utsi néglige, mkana baraka. Narindjiye harimwa omuswanifu. Ye ndjizi inu, owandru ngwadjo kahirumiadje? Na bouteille djau, haina usiku yapvo nge bidiyo unwe trois fois. Ngo uno hama dalao wenda lapitali, wambilwa unwe nkado ndraru. Trois fois par jour. Nawe urespecte. Utsodja hunéglige, udjamba bo fois, respecte izo nohwambia. Ehe, ye falasika yinu, yinu falasika nkuu, hau falasika ntiti? Relezandro! Ingotsaho na bouteille ntiti au nkuu, omuhimu ngamdjo irenge 7 jours. D'accord. Yehe, yeka mndru ngufanyo, emndru ngudjo kahamba. Amfanye dua inu le dalao linu, nidjirumilie mi na mndrumme. Au ndjirumilie mi na mndrumshe, muhimu deni ya utieni. D'accord, yapvo rinike ze dua ukawo ngarudjo ka usoma, ili rindje ndziani dingosi. Inamna udjo ka usoma, tsamba ngosomo ye surwa yinu yambwa Suratul Fatiha, nkado ndzima, Ayatul Kursi, nkado ndzima, Wassamai wa Tariq, ngodjo isoma sept fois. Sheka huwaswili pvanu. يخرج من بين الصلب والترائب. Ngodjo répéter 33 fois. Udovuzia harimwa ila ndjizi. Ok, ehe. Nendeni tsena. Ngodjo soma والسماء ذات البروج, ngodjo isoma sept fois. Udovuzia harimwa ila ndjizi. D'accord, naredjeyi harimwa ye traitement, holiho mndru déjà hasa hasomo ze sura zinu pia, ye mndru ngudjo kafanyadje wakati ula? Mndru ngudjo rumia trois cuillères. Le deux tiers. Cuillères. Le deux tiers. Matin et trois cuillères. Le deux tiers. Après-midi et trois cuillères soir avant de dormir. Ehe, yapvala hamba mndru ngudjo rumia hindri? Mndru ngudjo rumia trois cuillères. Ah, ok. Trois cuillères matin, midi, soir. Ehe, eka par exemple leo mndru nge mba funge tumu, mndru nge na suna, e mndru ngudjo ka mndru hindri? Ka hufungwe tumu, yapvo ngodjo rumia deux fois par jour. Trois cuillères. Ka utamate mbale. Nganitseho hata ye kangwa moti. Trois cuillères. Wakati ule tsahu masihu daku ile usila tsahu ile 4 heures du matin ile, urumie trois cuillères. Marahaba bo fundi Djibrilu. Trois cuillères, même si ngotso ribaziza sha ça va timize, he. Eka mndru afunge tumu ngudjo kafanya? Après wakati udjo ka ufungua, ka usahule mva ntede ila, urenge ze trois cuillères. Sha utsimidze hukura rati. Eka usahule mva ntede, Hunwe mba madji, renga ze trois cuillères randzi, zindje ho mbani, zifanye hazi, wandise ule mikate yaho ne ze ndrovi zaho. Ehe, yapvo, baada ya le dawa linu ngulirumia 7 jours. Yapvo, hena usiku mndru adjoka urumia, nge obligatoire mndru yasome sura zangina, haudje, releze ndro. Apvo iyo kutsudo soma haina usiku, c'est pas tous les jours tu lis, tu lis une fois. Utsorenge mna bouteille wa ndjizi, umsomeye usiku dzima pvala, utari mwemba congélateur uyehe, au hentsi mbapvi hanu uyehe, amba sadi sisi. Ufanye ze 7 jours. Ehe, apvasa ngatso mpado ahele sutu, erirenge sutu la mwana, hau renge sutu la mbaba. Cuillère ntiti, cuillère nkuu. Grande cuillère. Ngandzao ikaye sutu kuu. Sutu bole. Daila yambwao. Grande cuillère. Na tabu funga wana tselewa. Ebe la barenge trois. Trois cuillères. Ah, sha bo fundi ngotsori badjiza cuillère. Tsuku tsariri timiza hadisi sha, franchement, ukori badjiza, tsuku bide uporte plainte. Haufanya na résumé mtiti ni ze zahambwa pvanu, ndo ukana, mndru ngudjo renga ndjizi wekao ndjizi ya nyoshi, ili yafanye le dawa wele ndjizi ya nyoshi. Iza sa tsena, mndru ngudjo yarenge ze sura zinu kao, ngamdjo ziona pvanu, izo kao mndru mie. Ngosomo ye sura yinu yambwa Suratul Fatiha, nkado ndzima, Ayatul Kursi, nkado ndzima, Wassamai wa Tariq, ngodjo isoma sept fois. Sheka huwaswili pvanu. يخرج من بين الصلب والترائب. Ngodjo répéter 33 fois. Wassamai dhatil buruj, ngodjo isoma sept fois. Le dawa linu nge bidi lirumilwa 7 jours. Mndru ngudjo renga trois masutu, pvotasi, midi, soir. Ika mndru afunge tumu, mndru ngudjo renga pvotasi, no pvo masihu. Ramdo djafunguwa. Voilà, apvo nge yo nde hadisi. Assalamu alaikum. Maa salam.